يا حبيبي يا محمد. رضي الله تعالى عن حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولجميع أزواجه وذريته وجميع صحبه والقرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة المقربين جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وإلى أرواح جميع الأولياء كالمشارك الأرض والأولياء والمشيخين والمناسك وإلى سيدنا أبو بكر الصديق وإلى سيدنا عمر بن الخطاب وإلى سيدنا عثمان بن عفان وإلى سيدنا علي بن عبد طالب وإلى سيدتنا فاطمة الزهراء وإلى سيدنا الحسن والحسين وإلى الإمام زين العابدين وإلى الإمام الحسن البصري وشريع السلف والإمام زبيد البغدادي وإلى الإمام يزيد البستامي وإلى الإمام سفيان الثوري وإلى الإمام مالك وإلى الإمام مالك بن أنس وإلى الإمام محمد بن إدريس الشافعي وإلى الإمام محمد بن حنبل وإلى الإمام أبو الحسن الأشعري وأبو منصور الماتريدي وإلى الإمام فخر الرازي وإلى الإمام الشافعي وإلى حجة الإسلام محمد بن محمد الغزالي وإلى سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ إبراهيم الخطوطي والشيخ محمد سلمان المدني والشيخ محمد أرشد بن عبد الله كربين البنجري والشيخ شهاب الدين البنجري والشيخ محمد بن عمر البندري والشيخ زين الدين السنبوي والشيخ علي بن عبد الله البنجري والشيخ محمد شرواني عبد الله البنجري سلمان نوري البنجري سلمان جلال البنجري والشيخ محمد سني البنجري والشيخ محمد ترمذي صالح محفوظ البنجري والشيخ زكريا البنجري والشيخ اسماعيل البنجري والشيخ محمد حافظ البنجري والشيخ عبد الصمد بن عبد الجليل البنجري والشيخ عبد الواحد البنجري والشيخ عبد الحميد البنجري والشيخ عبد الرحمن المصري والشيخ زين العلم البنجري والشيخ كشف الانوار البنجري والشيخ عبد الرحمن صدق البنجري والشيخ شعراني عارف البنجري والشيخ بدر البنجري والشيخ محمد زين بن عبد الله البنجري ولجميع مشايخنا معلمنا وأستاذنا ومدرسنا جميع بين أمهاتنا ولجميع والدنا جميع أولادنا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا بغارو شيخ إبراهيم اللقاني شيء لله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله dia kan Siratan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi ila yaumiddin amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim al azizul alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abdal abidin wa dahrat dahirin radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin ya rahman ya rahim walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan oleh Allah berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia. Semoga berkumpul berjamaah beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali pada malam hari ini insyaallah sambil menunggu tibanya waktu salat fardu isya, kita isi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kembali kita mengaji kandungan kitab Jauharat Tauhid di halaman 39. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini amin. Wa khussa khairul khalqi an qad tamma bihil jami'a rabbuna wa amma bi'sa tahu, yakni ditentukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu terlebih afdal daripada segala makhluk. Sebab wujud tiga perkara. Karena ada yang tiga perkara ini. Pertama, karena bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu telah menjadi kesudah-sudahan sekalian nabi dan rasul. Ini kenapa nabi itu terlebih afdal daripada segala makhluk. Dan yang keduanya, bahwasanya syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu terlebih melengkapi atas segala makhluk. Karena syariat Nabi ini komplit lawan sekalian makhluk. Yang ketiga, bahwasanya syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kekal sampai kepada hari kiamat. Kada berubah-ubah sampai hari kiamat syariat Nabi Muhammad. Nah, karena nang tiga ini wujud, nah itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut terlebih afdal daripada segala makhluk.
Pertama, karena Nabi kesudahan para nabi dan rasul, khatamul anbiya wal mursalin, panutup para nabi, para rasul. Yang kedua, kenapa Nabi abdal makhluk? Dikarenakan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melengkapi lawan segala makhluk. Yang ketiga, syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada berubah sampai hari kiamat. Nah, tiga buting ini nih. Fasyar'uhu la yunsahu bi ghairihi hatta zamanu yunsahu wa naskhuhu li syar'i ghairihi waqa' hatman ajallallah man lahu mana' wa naskha ba'di syar'ihi bil ba'di ajiz wa ma fi zalahu min ghaddi. Yakni maka syarat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tiada binasa dengan lainnya hingga zaman itu dibinasakan ia, dan membinasakan ia akan syarat itu telah zahir halnya, tentu demikian itu. Mudah-mudahannya menghina akan Allah Ta'ala akan seorang baginya tiada itu menegahkan dia, dan telah membinasakan setengah syarak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan setengahnya. Maka engkau iktikadkan atas nang demikian itu, dan tiada dalam demikian itu bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada kekurangan di dalam martabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita wajib berkeyakinan tu beriktikad. Nah, syahdan wajib atas sekalian mukallaf itu mengiktikadkan bahwasanya syarak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kekal sampai kepada hari kiamat, dan bahwasanya syarak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tentu membinasakan syarak nang lain hingga turun Nabi Isa daripada langit. Jadi Nabi Isa kena turun dari langit. Halnya Nabi Isa ni kena membunuh Dajjal laknatullah alaih dalam akhir hari kiamat. Maka yaitu masuk kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa ni kena masuk kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mengerjakan ia dengan syarak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Isa ni kena mengerjakan syariat Nabi Muhammad, dan yaitu akhir umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mustahidin, dan wajib orang nang mukallaf mengiktikadkan pula bahwasanya syarak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu harus serta wujud dalam zahirnya membinasakan ia kepada setengah syaraknya sendiri, seperti sembahyang halnya berhadap kepada Baitul Maqdis, maka berhadap kepada Ka'batullah dalam negeri Makkah dan barang sebagainya. Nya ada kalau lah, nah di Makkah itu ngarannya Masjid Qiblatain. Nah itu satu saat Nabi sembahyang menghadap Masjidil Aqsa.
Lalu mbah 2 rakaat Nabi sembahyang diperintah pulang menghadapakan wajah ke mana? Nah, dada ini mengarahkan ke arah Ka'bah. Nah, ketika Nabi sembahyang di situ, nah lawan para sahabat, nah Nabi 2 rakaat arah kiblat berbalik. Nah, ke mana? Ke arah Ka'bah. Maka disebut Masjid Qiblatain. Asalnya Nabi ke arah Baitul Maqdis. Di mana nih? Di Palestina dah. Nah, nang sekarang saudara-saudara kita di sana, nah mereka mengalami kezaliman. Jadi paling kada kita al-muslim akhul muslim, muslim nang satu dengan nang lain itu bersaudara. Al-muslim lil muslim kal bunyan. Muslim dengan muslim nang lain seperti bangunan. Al-muslim lil muslim kal jasadil wahid. Muslim nang satu dengan nang lain seperti jasad nang satu. Binya batis sakit, sawakan merasa sakit. Kepala sakit, nah sawakan merasa sakit. Itulah perasaan kita sebagai sesama kaum muslimin. Kada boleh kita ridha lah kezaliman orang kafir kepada saudara kita sesama muslim. Kita wajib mendoakan semoga Allah binasakan orang-orang yang menzalimi kaum muslimin. Amin ya Allah. Nah, menang ada hartanya berjihad dengan hartanya. Bantui saudara kita yang mengalami kezaliman di Palestina sana. Nah, jangan dikira 1000 kada bermanfaat, itu manfaat benar. Punya berjuta-juta nama mandak, berapa duitnya ya? 1 juta orang 1000 mandak. Banyak kayak kalau duitnya. Nah, kayak itu tuh. Nah, ayo. Nah, mudah-mudahan bagus saja Bang di masjid ini diadakan juga donasi, nah peduli saudara kita di Palestina. Nah, silahkan sambil minuman dulu kita. Nah, Bismillah. Alhamdulillah. Dimakan wadahnya emparan tatak nih pinanya nih. Benar kan? Emparan tatak lain. Nah, kalau pang agar lain leh emparan tatak leh. Nah, emparan di tatak-tatak ini. Ya makan nih. Menyandak lagi, nah ada aja di muka. Udah berapa puting nanam. Rezeki inilah benar-benar pahalanya nang memberi minum, memberi makan orang menuntut ilmu ni adalah. Nah, kita lanjutakan pulanglah. Dan kata setengah orang nang sesat, tiada harus demikian itu. Nah, macam-macam ini pula. Nah, wallahu a'lam. Dan apabila sampai musannif dalam setengah kitab ini, maka membicarakan ia di dalam i'tikad nang bangsa sam'iyah. Nah, bangsa nang didengar ujar bahasa kita. Nah, habar nang didengar. Maka kata musannif, wal mu'jizatuhu kasiratun ghurar minha kalamullahi mu'jizul bashar. Yakni dan mu'jizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu terlebih banyak daripada mu'jizat nabi nang lainnya nang indah-indah. Nah, dan setengahnya itu
kalamullah ta'ala, kalamullah ta'ala, nang dinamai pada orang ahlu usuluddin dengan Quran. Kurang ahli usuluddin mengarani kalamullah ini dengan Quran nang azim, nang melemahkan ia segala manusia dan jin, yakni dinamai kalamullah ta'ala itu oleh ulama ahli usuluddin dengan Quran yang azim. Itu ibarat nazam nang diturunkan ia atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang muta'abbad dengan tilawahnya. Nah, disambat orang tuh beribadah dengan membacanya. Jadi ada dua nang gawian nang ini nih. Bila kita perbuat, nah ini berpahala walaupun hati lalai. Dua buting nih. Pertama membaca kalamullah, baca Quran. Kita tadi membaca tabarak telah, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ingat harti ini waktu ini tabarak ini membaca. Nah, imbah sampai ke ayat selanjutnya, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Sudaham hati ini kada ingat lagi lawan Tuhan. Nah, kada sadar lagi nih pada membaca kalamullah. Nah, ingat yang lain sudah. Ingat penyakit lah, ingat duit lah, ingat harta lah, ingat keluarga lah. Nah, waktu nangka ini nih lalai ngarannya. Tatap berpahala. Paham kada paham arti dan makna yang terkandung di dalam kalamullah, bila orang itu membaca walaupun hatinya lalai tetap diberi pahala. Ini lalai ngarannya, lain on riya lah. Mun riya itu bisa kada berpahala. Kenapa? Karena hendak minta lihat manusia. Ujub kada berpahala juga karena megah dengan gawian kebaikannya, kada merasa dengan kebaikan Tuhan. Inya merasa inya nang melakukan kebaikan, kada merasa ini adalah rahmat Tuhan lawan aku, ini nikmat Tuhan lawan aku, ini kebaikan Tuhan lawan aku. Orang nang merasa segala ibadah nang inya lakukan itu adalah kebaikan dari Allah kepadanya, itu orang beramal nang kada ujub ngarannya. Pendeknya ngapa aja kebaikan yang kita lakukan, bila kita bangga itu atas perbuatan kita sendiri, itu ujub ngarannya. Nah, megah dengan amal ngarannya. Orang tahu kada, orang melihat kada, orang betakun kada, cuma kita naham di hati ini nih. Nih, asa pembagusnya lah. Nah, asa pembaiknya lah. Asa pengawaknya lah, asa pembisanya lah. Tunang asa-asa nang kayak itu tuh. Kada hendak minta lihat orang kada, cuma rasa nang kayak ini nih hati. Ini ngarannya ujub. Ini bisa kada berpahala ketika membaca Quran. Tapi mun hatinya jenang layau ngarannya. Nah, awal bulan kreditan ini habis gajian sudah. Ya sidin. Anjar bawa anak membaca tabarak sudah habis di sini gaji sudah, nah kreditan tapi kita bayar pang jajan sudah. Nah cuma apakah kainannya nih pulang udah membaca tabarak nih. Han kita nangka kayak ini nih, mun sudah tahu mun hati itu lalai dalam beribadah, nang ini aja nanti banyaki imam baca Quran atau bersalawat lawan Nabi. Ayo hati mulai nang sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini misalnya hati inilah. Nah, hati ini waktu nang bersalawat nang kayak ini nih, kada ingat kada lawan Allah, kada ingat kada lawan Rasulullah, ya toba pahala aja. Han
Ayo mun sudah tahu nang kayak ini aja lagi muntung nang karimut imam baca Quran atau bersalawat lawan Nabi. Keunikannya pulang salawat ning ini, nah salawat ini bilanya membaca itu walaupun inya murah, nah walaupun inya ria, kenapa yo? Karena ini menyenangkan hati Nabi. Orang bersalawat tuh hati Nabi senang, maka kesenangan hati Nabi ini itulah yang Allah akan berikan pahala pulang kepada orang yang bersalawat. Padahalnya bersalawat ria. Nah, hendak minta puji orang, hendak minta sanjung orang, ujub inya bersalawat. Karena hati Nabi senang. Setiap salawat kita itu disampaikan lawan Nabi dan Nabi senang. Nah, karena ujar Nabi orang kena yang paling utama parak lawan dia ku hari kiamat aksaruhum, nang mana mereka itu banyak bersalawat lawan aku. Pembanyaknya bersalawat lawan aku tuh Nabi ini tuh kena nang paling aulak lawan aku di akhirat. Nah, jadi orang yang paling parah kena lawan Nabi di akhirat. Diungutakan nih oleh kita pulang, kita ungutakan leh. Ngutakan tuh deminya maksudnya. Allah Ta'ala tuh kan kada maulah surga kalau leh. Allah kada maulah surga mun kada karena Nabi Muhammad. Berarti surga ini kada apa-apanya lawan Nabi Muhammad. Demi totor kita berpikir. Nah, ini surga, isi-isi surga, pakakas surga, kenikmatan surga itu kada diulah oleh Tuhan. Amun kada karena Nabi Muhammad. Ternyata surga dan kenikmatannya itu diulahkan Allah Ta'ala itu karena Nabi Muhammad. Maka jelaslah surga itu tidak akan ada apa-apanya tanpa Nabi Muhammad. Maka orang yang lebih utama dengan Nabi Muhammad, inilah orang yang paling beruntung di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka supaya mendapatkan kedudukan ini, sebagaimana Nabi bersabda, ujar Nabi, orang yang paling utama kena paling parak lawan diaku di akhirat di dalam surganya Allah adalah orang yang paling banyak bersalawat lawan diaku. Lawan uniknya pulang bersalawat ini aja sebenarnya nang ada jaminan tuh kita hendak mati dihabari tentang surga. Kan riwayat nito man shalla alayya salatan wahidah, siapa bersalawat ujar Nabi lawan aku sekali bersalawat sallallahu bihi, Allah akan bersalawat kepadanya asyran 10. Siapa ujar Nabi bersalawat lawan diaku asyran 10 kali, Allah akan bersalawat kepada orang yang bersalawat lawan aku tadi mi'atan 100. Siapa yang bersalawat lawan aku ujar Nabi 100, Allah akan bersalawat lawan inya 1000. 100 ini riwayat banyak. Siapa yang bersalawat ujar Nabi lawan diaku 100 lam tusib hupakatan, kada menimpa kepakiran lawan diinya. Ini 100 saja sehari kada menimpa kepakiran lawan orang yang bersalawat itu tadi. Nah lalu terakhir Nabi madahkan wa man shalla alayya alfan, siapa yang bersalawat lawan aku 1000. Riwayat 2, pertama lah lam tamassuhun nara, tidak akan menjilat api neraka ke tubuhnya. Ini riwayatnya yang pertama, ini 1000 kali sehari. Riwayat yang kedua lam yamut hatta tubasyara lahul jannah, tidak mati orang ini terkecuali dihabarkan oleh Allah tentang kenikmatan surga yang Allah sediakan untuk orang ini. Jadi kedua-duanya aja itu sudah. Berarti kan amun inya kada dijilat oleh api neraka, andaknya ke mana? Ke surga. Nah ini kategori banyak sudah 1000 ini. Namun ada Nabi tadi menegaskan ujar Nabi, inna aula bi yaumal qiyamah
orang nang paling aula kina nang paling parak lawan dia ku hari kiamat adalah orang nang aksarukum, orang nang paling banyak di antara kalian bersalawat lawan dia ku. Kalau 1000 tadi sudah sebutan banyak, maka lebih pada 1000 inilah maksudnya. Pahamlah? Nah ini kena parak banget tuh lawan Nabi. Parak benar kena lawan Nabi di akhirat. Maka tadi surga kada diolah, nikmat surga kada dicipta, isi-isi surga kada dijadikan oleh Allah kecuali karena Nabi Muhammad. Maka muntah parak lawan Nabi Muhammad kada apa-apanya lagi nang lain nih. Ujar bahasa Banjar hantak nang lain. Hantak nang lain karena ampunnya surga inilah Allah menciptakan surga. Nah, diberikan oleh Nabi. Nah, Nabi itu diunjuki miftahul jannah. Nah, kuncinya surga. Jadi lawang surga tatamu, kuncinya kada ada tatamu, nah rugi am kita. Nah, supaya tatamu, nah maka perbanyak bersalawat lawan Nabi. Jadi 2 tadi. Nah, ibadah nang kada bakal ditolak oleh Allah. Pertama, membaca Al-Qur'an. Nang kedua bersalawat lawan Nabi walaupun hatinya lalai. Dan lagi menjadi dengan sependek-pendek surah malah mahakan ia akan sekalian orang nang mungkir dia. Dan kata jumhur mutakallimin, dan yaitu ibarat daripada kalamullah ta'ala yang nafsi nang kadim ajalli, yang qaimun pada zat Allah Ta'ala, nang menjadi madlul bagi kalam nang labzi, dan menjadi ibadah dengan tilawahnya, dan telah tersebut dalam bicara kalam. Yalah, jadi kalamullah ini kita bulik dulu mengaji ke sifat 20. Kan di dalam kajian kita sifat 20 ada sifat Allah nama kalam. Nah, kalam. Kalam ini liddilalah dalam kajian sifat 20. Dilalah, dalil. Ini ta'alluqnya nih. Nah, amun inya kudrat, iradat, ini ta'alluqnya litaksir. Samalam apa? Pasti jadi. Nah, pasti jadi. Ini ta'alluqnya kepada nang mungkin. Mungkin tuh boleh ada, boleh kada. Lalu tadi bergerak kita nih nang mungkin, bergerak bisa, kan bergerak bisa. Artinya berdiam bisa, bergerak bisa, berjalan bisa, berduduk bisa. Itu ngaranya mungkin. Itu kalau nang dalam keseharian kita. Ini nang awan kita aja dulu. Nah, ini ta'alluq qudrah iradah ngarannya. Nah, kalau kalam ini didilalah. Nah, sedangkan ilmu, kemudian sama, basar, ini kan inkisab. Inkisab. Ujar bahasa kita membuka, terbuka. Kadada nang tadinding. Nah, kadada nang tadinding. Nah, sedangkan kalam ini liddilalah, maka jadi dalil kita bukti. Nah, kalamullah ini kan sudah semalam.
bila harfin wala sautin. Ini wajib kayak ini nih kita. Firman Allah itu kada berhuruf, kada bersuara. Berhuruf kada, bersuara kada. Itu ngarannya kalamullah nafsi, ngarannya kalam dirinya. Nang qaimun bizatihi, nang berdiri di dirinya, di zatnya. Ini ngarannya kalam nang bila harfin wala sautin. Nah, dilalah kenapa menjadi dilalah kalamullah ini, lalu ada ngarannya kalam labzi. Nah, kalam labzi ini disambat adalah balapas. Nah, lapas, tapi dilalah menunjukkan kalam nafsi ini. Ini kalam labzi. Lalu ada huruf, ada suaranya. Nah, ada hurufnya, ada suaranya. Ya kada, Quran ada hurufnya kada, ada suaranya kada. Namun membaca ini nang berhuruf bersuara ini disebut Quran. Ini tadi kalamullah yang disebut Quran ini menurut ahli usuluddin. Nah, ada jual Al-Furqan, ya, ada jual Al-Furqan. Napa? Ujar kita pemisah, pembeda antara nang hak, nang batil, al-hadi. Nah, maka nama Al-Quran itu, nah, nama ini nih disebutakan, ada yang mengatakan sampai beberapa puluh beratus nama Quran ini. Ini menurut ulama usuluddin, ngarannya kalamul labzi, yaitu Al-Quran. Dihukumakan membaca ini ibadah. Bila membaca Quran seayat, sahuruf, itu hukum ibadah sudah. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil. Ini hukum ibadah sudah. Biar hati tadi lalai, tatap berpahala. Ini menunjukkan tadi lah. Nah, sedikit lagi untuk akan. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, lalu soal ujar Sidin, betapa dihususakan Quran dalam bicara itu? Jawab ujar Sidin, sabab bahwasanya mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Quran itu terlebih besar mukjizat dan kekal ia sampai kepada hari kiamat, dan sangat banyak bilangannya, dan khabar nang gaib dan hikayat nang ajaib dan barang nang lainnya. Dan setengah daripada mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke langit. Maka kata musannif radhiyallahu anhu, wajzim bi mi'rajin nabi kama rawau. Engkau iktikadkan dengan iktikad nang jazam, iktikad nang pasti, iktikad nang bulat dengan mi'raj nabi sallallahu alaihi wasallam ke langit, dengan jasadnya nang syarif, dengan jasadnya nang mulia, serta rohnya, jasadnya, rohnya nang tahirah, halnya jalan daripada batu sakhratullah nang di dalam Baitul Maqdis sampai ke Sidratul Muntaha dan kepada Masya Allah Ta'ala. Artinya tasarah Sidin aja lagi, nah kehendak Sidin tuh. Dan dalilnya itu ijma segala sahabat dan hadis nang syarif.
Nah, jadi selain pada kalamullah, lah tadi disebut mukjizat terbesar Al-Qur'an. Kemudian ada lagi mukjizat yang besar, itu adalah Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan wajib pula mengiktikadkan segala orang mukallaf itu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum Mi'raj itu, sebelum Mi'raj itu adalah Isra, yakni berjalan dengan burak, dan sertanya itu Jibril dan Mikail daripada Makkatul Mukarramah kepada Masjidil Aqsa, dan yaitu pada malam 7 likur atau 27 Rajab atas kata ulama nang rajih. Dan hikayatnya Mi'raj itu telah masyhur dalam mukjizat pula perihal Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Wa barri'at li Aisyata mimma ramau, yakni dan engkau sucikan Sayyidatuna Aisyah daripada setengah barang yang didakwa oleh orang munafik daripada berbuat fahsya, yakni wajib atas segala orang mukallaf mengiktikadkan bahwasanya Sayyidatuna Aisyah itu telah lepas daripada barang yang didakwa oleh orang yang munafik Abdullah ngarannya, yaitu anak Ubay. Jadi Abdullah bin Ubay ini orang munafik, ya kan, kisah tuh sebelum Nabi hijrah dari Makkah ke Madinah. Di Makkah tuh kada ada orang munafik, nang bemuha dua tuh kada ada. Tapi amunnya di Makkah, di Madinah, nah orang musyrikin ada, orang munafik ada. Ini dua kubu ini ada. Nah, ketika ada kisah nih, kisah kejadian dahulu di zaman Nabi. Nah, Siti Aisyah ini dipitnah. Provokatornya aja bahasa kita, propagandanya itu Abdullah bin Ubay ini nih. Abdullah anak Ubay. Jadi Abdullah anak Ubay ini nang mahabarakan kabar tentang si ummana Siti Aisyah ini melakukan perbuatan fahsya. Ini ada dalilnya dalam nas kitab Quran dan hadis nang syarif dan ijma segala sahabat, dan hikayatnya itu telah masyhur di dalam beberapa kitab nang panjang-panjang. Dan wajib pula kita mengiktikadkan segala mukallaf bahwasanya zaman sahabat radhiyallahu anhum itu terlebih baik zaman. Nah, jadi kita kesimpulannya kajian kita malam ini mengenai membicarakan tentang kemuliaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian mengaji tentang mukjizat Nabi. Kenapa harus demikian? Karena dalam kajian ilmu usuluddin bukan hanya sifat Allah nang wajib kita ma'rifahi nang tafsili, nang wajib nang mustahil dan nang jaiz, kayak itu juga lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau kita la ilaha illallah aja Muhammadur Rasulullahnya kada din ma'rifahi ini ditolak juga oleh Allah. Artinya Allah kada menerima iman seseorang hamba walaupun dia meyakini akan keberadaan Allah, tapi kada beriman kepada Rasulnya Allah atau meragukan atau tidak mempercayai apa-apa yang didatangkan Allah kepada Rasulnya Nabi Muhammad SAW, maka ini pun akan Allah tolak keimanannya. Nah, jadi supaya iman kita ini sempurna, makanya akan ada syahadat tauhid, ada ngarannya syahadat rasul. Kayak apa kita hendak bersyahadat rasul kalau sifat rasul kada tahu, kepribadian Nabi kada tahu, mukjizat Nabi kada tahu, apakah Nabi itu sebaik-baik makhluk, apakah Nabi itu diisra mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini kada tahu nang kayak ini mukjizat Nabi ngapa-ngapa kan paribasanya nang paling utama tadi Quran, kemudian Isra Mi'raj. Nah, ini nang wajib kita ketahui agar penyaksian kita di dalam ucapan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ini pun benar dan diterima oleh Allah. Jadi kadang-kadang kita harus berimbang, penyaksian akan Allah, penyaksian akan Rasulullah. Beda orang nang sabuku
Rancak guru menyampaikan ini kenapa? Jangan tertipu dengan kajian-kajian ilmu hakikat nang pada akhirnya mentengakan akan syariat, bahkan mengabayakan mempelajari, mema'rifahi kepribadian Nabi Muhammad. Bahkan apa aja munang disampaikan Nabi itu pak kulit aja jangan sampat kayak itu tuh waninya. Syariat Nabi itu dipadahkannya kulit, padahal itu adalah mazhar dari hakikat, kenyataan daripada hakikat seseorang itu meyakini akan Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhannya. Realisasi pengabdian seorang hamba yang mengakui Allah sebagai Tuhannya itu ada contoh. Contohnya itu ya lawan Nabi. Makanya para sahabat ini sebaik-baik zaman, sebaik-baik kurun, sebaik-baik orang itu adalah orang yang hidup sejaman dengan Nabi dan melihat akan Nabi, kemudian dicontohkan akan Nabi cara pengabdian diri kepada Allah. Makanya di dalam perjalanan sahabat Nabi itu ada pernah terjadi perdebatan. Nah, atau soal bertanya nih itu tuh mengenai usuluddin ada. Itu imbahnya aja, makanya tadi sampai di zamannya Imam Abul Hasan Asy'ari. Nah, sudah masuk di abad ketigaan. Nah, ini hanya Abul Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi ini membukukan kajian tentang ilmu usuluddin. Kenapa? Karena banyak sudah aliran-aliran nang dalalah, aliran-aliran nang sesat, sehingga Allah Subhanahu wa taala menjadikan Imam Abul Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi untuk menyatakan pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad dan para sahabatnya. Karena kita mereo sejarah lah, itu setelah Rasulullah wafat, naik Abu Bakar jadi khalifah, itu sudah terjadi perpecahan. Nang bemurtadin tuh banyak, nang mengaku jadi nabi Musailamah Kadzab tuh ada di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kemudian naik pulang khalifah Umar bin Khattab. Ini masih pembenahan, tapi sudah orang munafikin ini sudah mulai menggerogoti sudah. Sampai puncaknya terjadi firqah-firqah pemahaman yang sesat ini itu di zaman pertengahan Khalifah Utsman bin Affan. Datanglah seorang pendeta Yahudi nang bangaran Abdullah bin Saba. Ini orang Yaman. Abdullah bin Saba ini tulak mulai Yaman ke mana? Ke Madinah. Pura-pura berislam supaya mendapatkan jabatan yang strategis dari Khalifah Amirul Mukminin Sayyidina Utsman bin Affan. Tapi beliau kadang memberikan sesuatu apapun kedudukan kepada Abdullah bin Saba. Padahal ini orang yang sangat cerdas, pendetanya orang Yahudi. Inilah yang menjadi provokator di dalam kelompok jamaah kaum muslimin, para sahabat Nabi. Nah, lalu situ tuh kena lahir Rafidiyah tuh. Nah, lalu imbah nang itu tuh kena imbah terbunuhnya Sayyidina Utsman. Nah, makinnya Abdullah bin Saba ini masuk di kubunya Muawiyah, masuk di kubunya pendukung Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Iya, nang terjadi perang Jamal, terjadi perang Siffin. Ini ungkarannya, provokatornya adalah Abdullah bin Saba, pendeta Yahudi nang sangkalnya kada diberikan kedudukan oleh Utsman bin Affan. Ini sejarah. Nah, kenapa ilmu kalam ini harus keluar? Memang di zaman sahabat ini kada ada pandir ini. Berdebat tentang ketuhanan tuh hampir tidak ada. Andai ada juga ujar Imam Ghazali, qalil, sedikit banget. Andai ada juga kada panjang, pendek, kasir, wala tawil lah, sedikit benar, pendek benar, kada panjang, sedikit benar, nah kada banyak. Ini andai terjadi juga. Kenapa yuk? Karena mereka itu merealisasikan akan ketauhidan mereka kepada Allah. Nya orang nang kenal lawan Tuhan tuh gemar beribadah lah, gemar beribadah. Kadenya nang gemar mencari kedimapa Tuhan kan kada ada dengka itu.
Makanya bila orang nang mengaji ilmu hakikat, sudah belajar ilmu hakikat dan ma'rifat kepada Allah dalam ilmunya nih, tatanan-tatanannya, kajian-kajiannya, apabila inya kada babulik daripada penyempurnaan syariat, maka ini akan tergelincir kepada kezindikan. Napa zindik? Zindik itu ya aja bahasa kita, inya mengaku percaya beriman lawan Allah, Allah kada mengakui inya beriman lawan sidin. Nah ini neraka juga. Nah supaya jangan nangka ini, apalagi akhir zaman, sampai-sampai di dalam kitab Aqidatun Najih itu disebutakan mengenai ilmu martabat 7. Ilmu martabat 7 itu ujar sidin. Nah Syekh Muhammad Fatani itu sejaman, bahkan Nabi Tuhan daripada Datuk Kalampayan dan meriwayatkan, nah itu sejaman Datuk Kalampayan orang Patani. Nah ujar sidin di zaman yang ini nah sudah kada ada lagi nang ahli tentang martabat 7. Kenapa sekarang masih ada kajian martabat 7? Bukan kada ada, tetapi nang ahlinya nang ini jadi sidin kada ada lagi. Nah ketika orang nang berhimat ngaji yang ini, lalu akhirnya tak abayakan. Karena ujung-ujungnya memang cara bertuhan. Karena nyatanya sifat 7 Tuhan itu tergambar lawan si hamba. Tapi nang ahli membimbing guru nang kayak ini nih nah, ada lagi wah ini jadi. Makanya sidin menekankan jangan ya sidin. Cukup kita mengaji nang dasar. Seperti karangan Imam Sanusi lah. Namun dari kitab kuning itu Tijan Ad-Darani, banyak lagi kitab-kitab nang lainnya lah. Nah termasuk nang kita baca malam hari ini ngarannya kitab Jauharah Tauhid. Mudah-mudahan sedikit pengajian kita malam ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu nang manfaat lawan kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Wallahu alam bisawab. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami ya Allah, ampuni dosa ibu bapak kami ya Allah, ampuni dosa guru-guru kami ya Allah, ampuni dosa istri kami ya Allah, ampuni dosa suami kami ya Allah, ampuni dosa anak cucu kami ya Allah, ampuni dosa sahabat-sahabat kami ya Allah, jiran-jiran kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepadamu, di dalam beristighfar kepadamu, di dalam berzikir kepadamu, di dalam beramal ibadah kepadamu, di dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Matikan kami ya Allah barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia akhirat lawan pian barataan. Usikum menafsi bi taqwallah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya